tane halat var mı halat? Halat var. Fiber bir teknemiz vardı. Dostlarımız aradı fırtınanın şiddetli olduğunu. Geldik ama maalesef kurtaramadık. İşte İskenderun hali ortada. Yani barınağın hali ortada. Büyük tekne küçük tekne ayırmadan hepsini bir araya koyuyorlar. İşte gördüğünüz gibi kaç tane tekne battı. Bizimki de battı. Bilmiyorum, yetkililerin bir çözüm bulması lazım buna. Böyle saçma bir şey olmaması. İlk defa mı böyle bir şey başınıza geldi? Yani benim ilk defa geldi zaten, tekne de 2 yıllık bir tekneydi. Bakalım şimdi nasıl kurtaracağız, onun peşindeyiz ama. Vinç mi çağırdınız abi? Vinç geldi, şu an arkadaşların teknesini kurtarıyor. Onlar da batmak üzere zaten. Bir tanesi batmış. Bakalım bizimki de suda nasıl alırız onu düşüneceğiz artık bundan sonra.